Һаумыһығыҙ, Вәкил ағай? Һаумыһығыҙ әле, Шәүрә халау. Беләһегеҙме, мин кисә бер туйҙа булғайным. Биксәп. Унда кәләш ҡәйнештәренә янсыҡ бүләк итте. Ә мин аптырап ҡалдым. Ни өсөн тейем? Әллә башҡорттар борон тәмәке тартҡанмы? Егеттәргә нимәгә ул янсык? Янсык әлбәттә урыс телендә кисет дип тәрҗемә ителә. Кисет ягъни махорка һауыты. Ләкин башҡорттарда ул әлбәттә тәмәке әйберҙәрен һалыу өсөн ҡулланылмаған. Ул ҡулланылған фақат аҡса һалыр өсөн, кәрәкле ваҡыт-төйәкте һалыр өсөн, төрлө ҡиммәтле әйберҙәрҙе һалыр өсөн. Һәм ҡәйнештәр уларҙы еңгәләренән алғандар. Еңгәләре дөрөҫөн әйткәндә биргәндәр уларға. Юлға фронтҡа китеүсе, яуға китеүсе батырҙарға әлбәттә бына был янсыҡты ла шулай уҡ биреп ебәргәндәр һәм ул янсыҡҡа иҫтәлекле әйберҙәр һалғандар. Ана башҡорт халыҡ йырында шулай тип әйтелә. Аҡсала бирһәм алырһың, Гөлмәрйенкәй янсыҡҡа алырһың, Гөлмәрйенкәй янсыҡ, Мәрйене суҡ. Ысынлап та бик матур биҙәлгән ине шул улар, төҫтәре лә асыҡ һәм сағыу ине. Һәр бер янсыҡтың бына шул биҙәлеше лә, төҫө лә ул килендең ниндәй икәнлеген күрһәтә. Шуға күрә улар һәр береһе бик ныҡ тырышҡандар. Уларға ҡарап оҫталығын, уңғанлығын баһалағандарҙыр инде. Шулай, әлбиттә. Хәйерле сәғәттә, ватандаштар. Эфирда башҡорттар. Бер ағас мейестә лә янмаҫ, ә күмәк ағас дауылда ла һынмаҫ ти халыҡ аҡылы. Бар донъяға таралған милләттәштәр көнөтмөшөнә күҙ һалайыҡ. Ниндәй уңыштар менән ҡаршы ала улар был көндө? Ҡурған һәм Силәбе өлкәләрендә белем төбәгара мәғариф фестивале ойошторолды. Сара сиктәрендә балалар өсөн ҡурайҙа уйнау, милли биҙәүестәр эшләү, нейрофизиология, ракета төҙөү буйынса оҫталыҡ дәрестәре, квест-марафон, мауыҡтырғыс мәғлүмәтле танып белеү майҙансыҡтары эшләне. Ырымбур өлкәһенең 7 районында һәм 2 ҡалаһында балалар башҡорт телен өйрәнә ала. Башҡортостан мәҙәниәте һәм мәғарифы көндәре сиктәрендә Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы башҡарма комитеты ағзалары Ҡыуандыҡ районының башҡорт теле уҡытыусылары менән осрашты. Ладья ҡышҡы әкиәт 2021 Бөтә Рәсәй күргәҙмәһе тамамланды. Башҡортостан оҫталарының эштәре бик күптәрҙең иғтибарын йәлеп итте. Мәскәүҙә үткән халыҡ художество һөнәрселек предприятиеһы вәкилдәре ҡатнашҡан был сара бәләкәй һәм урта эшҡыуарлыҡ һәм шәхси башланғыстарға булышлыҡ итеү милли проекты буйынса ойошторолды. Мәскәүҙә милли кейем оҫталары Гөлназ Ҡурамшина һәм Зифа Толомбаева шәхси күргәҙмәһен ойошторҙо. Башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының милли башҡорт кейемдәрен, башҡорт халҡының ҡунаҡсыллығы, уның йолалары һәм ҡиммәттәре, башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары образдары сағылған рәсемдәрҙе күрергә мөмкин ине. Өфөлә арт квадраттағы фабрика майданында 2-нсе тамға халыҡара башҡорт милли кейеме оҫталары конкурсына йомғаҡ яһалды. Проект традицион милли кейемдең уникәллегенә, этник үҙенсәлектәренә, заманса мода менән ҡатнашлыҡтағы төрлөлөгөнә иғтибар йәлеп итеүгә йүнәлтелгән. Шәүрә һылыу, архаизмға әйләнгән бер мәҡәлде әйтәйем әле. Әлиф йотҡан хур булмаҫ тиҙәр. Нимәне аңлата икән? Бәлләсе берҙә генә лә әйтә алмайым, хатта фаразым да юҡ. Ҡарт өләпсәңдәр, олатаңдар заманынан ҡалған әйбер ул. Ҡалған мәҡәл ул. Нимәне аңлата инде ул? Уҡыған кеше хур булмаҫ мәғәнәһен бирә. Сөнки әлиф, әлифбаның тәүге хәрефе, әбей икенсе хәрефе. Шунан һуң әлифба һүҙе килеп сыҡҡан. Шуға беҙҙе уҡырға өйрәткән китаптың исеме лә бит әлифба тип атала. Эйе шул. Хатта халыҡта ла әлипте таяҡ тип тә белмәй тиҙәр, эйе бит? Эйе, сөнки А хәрефе ғәрәп телендә ул бер таяҡты ғына аңлата. Башҡорт әҙәби теленә нисек, ҡасан нигеҙ һалынған, уны ла беҙ белергә тейешбеҙ. 1921 йылдың 27 июнендә РКПБ-ның Башҡортостан өлкә комитеты ҡабул иткән резолюцияла башҡорт телен дәүләт теле тип таныу һәм бөтә уҡыу һәм хәрби уҡыу йорттарына башҡорт телен мотлаҡ уҡытыуҙы индереү тураһында әйтелә. Башҡортостан Үҙәк башҡарма комитеты ҡарарына ярашлы бөтә хөкүмәт декреттары һәм бойороҡтары ике дәүләт телендә, башҡорт һәм урыҫ телендә сығарылырға тейеш була. Бөтә төрки халыҡтары өсөн бер уртаҡ тел була, ул төрки теле. Хәҙерге телдә уны иҫке төрки теле дип әйтәләр инде. Революция башланғас, бөтә төрки халыҡтары ла үҙҙәренең әҙәби телдәрен булдырыу өсөн эштәрен
башкара башлайлар һәм тиз генә аралыкысында әдәби башкорт теле халына башлай. Әдәби тел ул милләттең көзгөһе. Әгәр дә милләттең үзенең әдәби теле була икән, ул тимәк милләт буларак формалаша һәм милләт буларак үсешә бит инде. Башкорт әдәби телен язмаһын булдыру һәм аны куллану өчен 1922 елда Шәһид Хөдәйбердин җитәкчелегендә комиссия оештырыла. Уларның эшмәкәрлеге һөҗүмтәһендә 1923 елда беренче башкорт алфавиты һәм орфографияһы, хәреф вә имла лаихаһы дөнья күрә. Был алфавит традиция буенча быга тиклем башкорттар файдаланып йөргән гарәп графикаһы нигезендә төзелә. Яңа башкорт алфавиты буенча башкорт орфография конференциясе Абдулла Амантаев, шулай Габитовтар, Закир Шакировтар, берничә тел белгәннәр, Галия мәдрәсәсен бетергәннәр. Галия мәдрәсәсеннән башка Расулия мәдрәсәсенә бетергән кешеләр күп була бит инде. Улар үзләренең гыйлемдәре менән әлеге вакытта әйткәндә магистратура кимәлендә була бит инде. Уларның гыйлемдәре бәлки югарырак та, чөнки улар 5-6 телгә хәтлем белгәннәр. Әлбиттә, кыска гына вакыт эчендә башкорт әдәби телен, ягъни башкорт АССРның рәсми дәүләт телен булдыру еңелдән бирелмәй. Ошо аралыкысында галимдар тарафынан гаять олы эш аткарыла. Экспедициялар масага башлайлар инде. Экспедициялар төрле аймактарга барып, шул аймактың һөйләшен, диалектын язып алалар, гореф-гадәтләрен, нинди һүзләр барлыгын, шулай итеп менә күп һүзлектәр төзелә башлай. Ничек кенә булмаһын, әдәби телде булдыру ул бик яуаплы мәсьәлә һәм ул 1 минут эчендә генә һәм бер ниндәй бәхәссез генә бармаган. Бу соракта 4 төркем барлыкка килә бит инде һәм һәрбер төркем төйтәйек үзенең концепцияны раслай һәм нигездә мәсәлән 4нче төркем төйтәйек концепция кабул ителә һәм башкорт әдәби теле нигездә халыктың янлы һөйләү теле һәм фольклор телен үрнәк итеп алына. Гомумән, башкорт язуын урыс графикаһы нигезендәге алфавитка күчерү Октябрь революциясына тиклем үк башлана. Шарзайтдин Фәхретдинов Шура журналында тел ярышы дигән рубрика оештыра бит инде. Һәм монда ул һәрбер милләттең үзенең әдәби теле булырга тиеш дигән идеяны күтәрә. Менә Катаринскийдин Наенда бит инде китабында ла бит инде башкорт әдәби теленә нигез халыра тырышу бит инде. Һәм менә безнең билдәле галим төйтергә була, шул вакытта энтузиаст, аны һәм Мстислав Кулаев таушы өлкәндә әдәби өлкәндә хезмәттәр яза бит, ләкин улар басылмай. Башкорт алифбаһы Нуриязам Таһировтың гарәп графикаһында бында яңа башкорт алфавиты килтерелә. Фотосурәтләр күрергә мөмкин. Фоторәсемнәр инде балалар өчен бик уңайлы булган, укып сыгарга була. Башкорттар төрле дәврдә борынгы төрки язмаһын, борынгы уйгыр, гарәп, латин, кириллица язмаларын куллана. 20 ел эчендә башкорт теле берничә язмадан күсеп китә бит инде. Безнең халыкта теге укый белмәгән, яза белмәгән дип әйтәләр, ул дөрес түгел, чөнки башкорт халкы элек борын-борындан мәдрәсәләрдә укыган, улар укый яза белгәннәр, укый яза белмәгән кешеләр бик хирәк булган. Бәлки улар кириллицала укый белмәгәннәр, улар гарәп язмаларында укып һәм яза белгәннәр. Һәрбер ярлы башкорт та үзенең балаһын мәдрәсәгә биреп укыткан. Шәүрәһләү, беренче башкорт депутаттары кем булганын беләһеңме? Дәүләт думаһы депутаттарымы икән? Шул совет осорында яшәгән үз халкыбыздыр инде. Ысынын әйткәндә белмәйм. Шәүрә, исеңдә калдыр. Хорохалар югалып калма. Беренче депутаттар ул Бадаркул Юнаев һәм Туктамыш Ишбулатовтар. Старабызда шундай шәхестәр булган, тимәкәй бит һәм батшалар, дворяндар, улар менән исәпләшкән килеп сыгамы? Ничек исәпләшмәскә тей? Безнең ата-бабаларыбыз асабалык хукугын яулап алган. Уны танырга мәҗбүр иткән данлы халык бит. Туктамыш Ишбулатов башкорт рус телендә үзе иркен аралашкан, укыя да белгән. Дворяндарга башкорт йөрдәрен талау итерһезгә һез шул тиклем күп таланыгыз, хатта башкортларның үзләренә йөр дә калманы дип белдергән кеше ул. Хокланырлык шәхестәр вәкил агай. Безнең студиябыз кунагы ла халкыбыз мәнфәгатен кайгыртучы Дәүләт думаһы депутаты. Каршы алайык үзен.
Айткулова Эльвира Ринат кызы, галим филолог, радио һәм телевидение журналисты, дәүләт һәм җәмәгать эшмәкәре, югары мәктәп укытучысы, филология фәннәре кандидаты, Башкортстан Республикаһының 5-нче һәм 6-нчы сакырлыш дәүләт йылышы курултай депутаты, Башкортстан Республикаһы дәүләт йылышы курултайы рәисе урынбасары вазифаларын башкарды. Бөтә дөнья башкортлары курултайы җәмәгать оешмаларының халыкара берлеге президиум рәисе, Рәсәй Федерациясының федераль йылышы дәүләт думаһының 2-нче сакырлыш депутаты. Һаумыгыз. Рәхим итегез безнең актермәгә. Һаумыгыз. Яхшы. Әлеге вакытта һеҙҙең төбәктә эшләү миҙгеле башланып тора. Ниндәй эштәр планлаштырҙығыҙ? Халык менән осрашыу көтөләме? Һәрбер беҙҙең килеү Өфөгә, Башҡортостанға ул бәйле беҙҙең осрашыуҙар менән, аҙнаһайын осрашып, бәйләнештә булабыҙ республика менән. Икенсенән, әлбиттә, беҙҙең һәрберебеҙҙең үҙебеҙҙең эшләгән комитет профиле буйынса һорауҙар бик күп. Минең мәғариф өлкәһендә эшләгәс, мәғариф система тип әйткәндә, беҙҙең төп программа булып тора. Икенсе йыл бит инде беҙҙең илдә һәм беҙҙең республикала шул уҡ ваҡытта башлана программа капитальный ремонт тип атала. Беҙҙең мәктәптәрҙе төҙөкләндереү, яңыларҙы төҙөү һәм ошо программа буйынса ла мин эш алып барасаҡмын. Эльвира Ринатовна, бына һеҙҙең эш урынығыҙ алмашынһа ла, һеҙ әле булһа Башҡортостан менән тығыҙ бәйле. Ниндәй бурыстар һеҙҙең компетенцияла ҡалды? Әлбиттә, минең төп бурысым тип әйтәм, республикаға хеҙмәт итәм тип, был ниндәйҙер юғары һүҙҙәр түгел, барлыҡ шулай. Һәм ошо төп эшемдән башҡа мәғариф комитеты тип әйтеп үттем бит инде, һәм акцент ошо өлкәгә буласаҡ. Һәм икенсе ҙур йүнәлеш ул минең йәмәғәт эшем, ул бөтә дөнья баштар ҡоролтайында мин эшләйем һәм эшләйәсәкмен. Мин әйтер инем, артабан да беҙ шулай әүҙем эшләйәсәкбеҙ. Шул беҙҙең әле төпләнгән ҙур команда. Мәғариф комитетында эшләйен тинегеҙ. Бына шул комитеттың эш планына үҙегеҙҙең һайлаусыларҙың, ата-әсәләрҙең моғайын теләктәре булғандар бит инде, үтенестәре булғандар. Шуларҙың ҡайһыһын индерергә уйлап йөрөйһөгөҙ? Вәкиләгә беренсенән, әлбиттә, бик күп һорауҙар бөгөн беҙҙең уҡытыусыларҙан һәм эш хаҡы тураһында бик йыш яңғырай һорауҙар. Һәм эш хаҡында килгәндә, әлбиттә, бөгөн беҙҙең шундай ҙур илдә төрлө төбәктәрҙә эш хаҡы менән ситуация төрлөсә. Әммә минеңсә инде был федераль ҡарамаҡтан ниндәйҙер берҙәм талаптар булырға тейеш. Шуның өсөн беҙ әле эш башланыҡ һәм мына минең күҙәтеүемсә инде әле ниндәйҙер һөйләшеүҙәрҙән һуң мин шундай ҡарарға килдем. 22-нче йылда башланған уҡыу йылында беҙ яңы эш хаҡын түләү системаһы менән керергә тейешбеҙ. Икенсенән әйтеп үттем бит инде, бөгөн беҙҙең бик ҙур программа ошо капиталь ремонт буйынса. Әлбиттә, беҙҙең күпселек мәктәптәр, балалар баҡсаһы, улар совет заманында төҙөлгән һәм әлбиттә уларҙы бөгөн төҙөкләндереп, ниндәйҙер яңы заманса йыһазландырырға кәрәк. Был икенсенән тип әйтер инем. Һәм өсөнсөнән патриотик тәрбиәгә килгәндә, мына беҙ быйыл бюджетҡа үҙгәрештәр индергәндә, федераль бюджетҡа быңа айырым баҫым яһап, 2-нче йылдан беҙҙең илдә дөйөм ошолай дәүләт символдарын һатып алыу, һәр бер мәктәптә ҡуйыу, ғөмүмән патриотик яҡтан эшләү яңы кимәлгә күтәреләсәк. Мына беҙ быйыл бит инде был уҡыу йылында беҙҙең тәрбиә тигән төшөнсә беҙҙең мәктәптәргә ҡайтты һәм был да уҡытыусыларҙың, ата-әсәләрҙең һорауҙарының береһе тип әйтер инем, сөнки тәрбиә тигән төшөнсә булмағанда улар был эште алып барҙылар. Әммә хәҙер законда тәрбиә эше һәм бөтөн илдә бит инде берҙәм ҡараш ошо системаға һәм бөгөн уҡытыусылар өсөн дә ярҙамға методик күрһәтмәләр ошо тема буйынса бар. Шуның өсөн әлбиттә һорауҙар бик күп. Һәр бер ауылда, һәр бер ҡалала ҡайһы ваҡыт үҙенсәлекле һорауҙар, әммә шулай дөйөм алғанда ошо төп һорауҙарҙың өсөһөн әйтеп үтер инем. Әгәр ҙә юридик документтарда уҡытыусы түгел, оказывающий услуги, ягъни хеҙмәт күрһәтеүсе булып күренһә, был төшөнсә уҡытыусының дәрәжәһен кәметеңкерәмәй микән? Был төшөнсә барлыҡҡа килгән законда әлбиттә бик ҡаршы сығыусылар күп булды һәм уҡытыусылар үҙҙәре һәм эксперттар шуны әйтә барҙылар. Услуга булғас, был нисек була инде тип, беҙҙең бит инде мәктәп шундай юғары кимәлдә ине, һәр ваҡытта шулай ине. Шуның өсөн бөгөн беҙҙең шундай законға үҙгәрештәр индереү маҡсаты алдыбыҙға ҡуйғанбыҙ, услуги тигән һүҙҙе алырға. Һәм был әлбиттә үҙгәрештәр индереү бик
зур һәм оҙаҡ эш, әммә усына сығып етербеҙ дип ышанам. Белем бирү оешмалары дип үзгәртеп ебәрделәр бит әле. Элек яшерен оешмалар гына була торган. Хәзер белем бирү оешмалары ла бар. Эльвира Ринатовна, әйткәндәй, һеҙ үҙегеҙ ниндәй ырыуҙан, шәжәрәгеҙҙе беләһегеҙме? Беҙ быйыл ҡоролтай менән берлектә ҡоролтайның инициативаһы буйынса башҡорт тарих йылы тип иғлан иттек һәм ошо йыл эсендә бик күп беҙҙең шәжәрәләр менән эш алып барылды һәм йыйындар үткәрҙек төрлө райондарҙа. Һәм әлбиттә бөгөн ошондай ҙур хәрәкәт тип әйтер инем. Һәм башҡорттар араһында бөгөн мода тип әйтһәм дә булалар бит. Бөгөн һирәк башҡорттар үҙенең ырыуын, ҡайҙан сыҡҡанын белмәйҙәр. Шуның өсөн мин иң ҙур башҡорт ырыуҙарының береһе Табын ырыуынан, Барын Табын, Учалы районыныҡы. Һәм әлбиттә беҙ табындар да быйыл йыйылып Учалы районында үҙебеҙҙең йыйынды үткәрҙек. Минең шундай тарихым бар, шундай оло минең халҡым бар, таянырлыҡ кешеләрем бар һәм ырыуҙаштарым бар. Кем менән кәңәш ҡорорға бит инде, бит ниндәйҙер аныҡ ҡына маҡсаттар бар. Әммә мында әйтеп үтер инем, был ырыуҙарға ҡайтыу, шундай ҙур хәрәкәт булып тороу, ул бик беҙҙе шатландыра. Әммә әйтер инем, бөгөн беҙ ырыуҙар араһында бер ниндәй конкуренция тип әйтмәйбеҙ. Бер ырыуҙарҙы сағыштырмайбыҙ, үҙара тейеш түгел. Шуның өсөн әйтәм вәкиләгә, сөнки шундай һорауҙарҙы ҡайһы ваҡыт бирәләр, ни өсөн беҙ. Сөнки ырыуҙар башҡорттарҙың тарихында улар ғүмер буйы булған, һәм әлбиттә һәр бер башҡорт үҙенең ҡайһы ырыуға ҡарағанын белгән, һәм әлбиттә ошондай тарихты бөгөн тергеҙеү, ул минеңсә ғөмүмән шундай ыңғай йоғонто яһай, шул беҙҙең телде өйрәнеүгә лә. Сөнки һин үҙеңдең ырыуыңды, шәжәрәңде белһәң, телде лә белергә мотлаҡһың, сөнки һин кем? Мин башҡорт. Ә телең ниндәй? Башҡорт теле булғас, һәм уны өйрәнергә кәрәк. Халыҡ иҫәбен алыу кампанияһы тамамланды. Бына уның һөҙөмтәләре буйынса бына беҙҙең милли телдәрҙе үҫтереүгә ниндәйҙер ыңғай йоғонтолар яһап булыр микән? Әлбиттә, халыҡ иҫәбен алыу бик мөһим кампания һәм мин ышанам, беҙ ошо ҙур кампания эсендә һәр бер башҡорттың йөрәгенә индерерлек итеп әйтеп барҙык. Сөнки ике һорау милләткә ҡағыла ине, милләтең кем, һәм икенсе һорау туған телең ниндәй. Һәм беҙ бөтәбеҙ дә ирекле инек ошо һорауҙарға үҙебеҙҙең яуапты бирергә. Әлбиттә, хәҙер бит инде дәүләт кимәлендә ошо яуаптарға ҡарап тағы ла бер тапҡыр әйтәләр. Беҙҙең һаныбыҙ күпме бөгөн башҡорттарҙың, һәм ошо мин башҡорт тип үҙен һанаған кешеләрҙең араһынан кем тыуған телем башҡорт теле тип әйткән. Һәм әлбиттә, был фактор беҙгә ни өсөн кәрәк? Беренсенән, үҙебеҙҙең һанын белергә, һәм икенсенән, телгә ҡағылғанда, әлбиттә, ошо цифраларға таянып, бөгөн беҙҙең республика эсендә, төрлө беҙҙең башҡорттар йәшәгән төбәктәрҙә кластар асыу, мәғариф өлкәһендә ниндәйҙер үҙгәрештәр индереү булһалар, ошо цифраға әйләнеп ҡайтабыҙ. Мәҫәлән, беҙ Силәбе өлкәһенә сығабыҙ икән, беҙ уларға хат яҙабыҙ. Беҙгә шунса башҡорт кластары кәрәк, сөнки Силәбелә шунса башҡорт йәшәй тип. Шуңа, әлбиттә, был һандар беҙҙең өсөн бик мөһим булды. Ғөмүмән, беҙ күберәктер тип ышанабыҙ, телде белеүселәр күберәктер тип, беренсенән. Икенсенән, ниндәй үҙгәрештәр беҙ әле федераль кимәлдә лә, дәүләт думаһында ла ошо эште башланыҡ. Әлбиттә, бөгөн беҙҙең милли мәғариф буйынса үҙгәрештәр индерергә кәрәк, сөнки милли мәктәптәр тураһында бөгөн федераль законда бөтөнләй төшөнсә юҡ. Минеңсә, был ғәдел түгел һәм үҙгәрештәр кәрәк. Шуның өсөн был бик мөһим беҙҙең өсөн. Һеҙгә эшегеҙҙә ҙур уңыштар теләйбеҙ. Ә бында килеп беҙҙең менән ваҡыт табып һөйләшкәнегеҙ, осрашҡанығыҙ өсөн һеҙгә бик ҙур рәхмәт, һаулыҡ һеҙгә. Иҫәнлектә, һаулыҡта күрешеп торайыҡ, сөнки әле бит инде пандемия әле артҡа сикмәй, ҡыҙғанысҡа ҡаршы, шуның өсөн бер-беребеҙҙе һаҡлап, матур кәйефтә, иҫәнлектә, һаулыҡта күрешәк. Рәхмәт. Тапшырыуыбыҙҙың матур йолаһына әйләнгән флешмобта ҡатнашырға саҡырабыҙ. Мин һеҙҙе видеоға төшөрәм. Хәйерле көн. Минең исемем Эльвира Ринатовна Айтҡолова. Мин үҙе Учалы ҡыҙым, Табын ырыуынан. Мин үҙемде башҡорт булыуыма бик ғорурланам, сөнки беҙ бик бай тарихлы халыҡ, беҙ бик әүҙем халыҡ, бик дәртле һәм бик һәләтле халыҡ. Шуның өсөн бергә булайыҡ, берҙәм булайыҡ. Ә хәҙер селфи. Ғәҙәттә бер төбәктә айырым бер ырыу вәкилдәре көн итә тибеҙ. Асылда иһә бер ауыл эсендә бер нисә ырыу вәкилдәре көн итеүе лә мөмкин. Республикала бындай ауылдар бихисап.
Вәкил ағай, нинди сәбәптәр менән килеп сыга икән бындай хәл? Олардың сәбәптәре бик төрле. Асаба башкортлар еренә кирдәшлек килешү буенча килеп утыручылар да бар. Тагын бер төбәккә борындан берничә ыры вәкиле килеп төпләнә усрагыла бар. Рәхмәт, студия. Һаумагыз, мөхтәрәм милләттәштәр, башкорт халкының тарихы турында һөйләшүде дәвам итәбез. Бүген без Тадлар руы башкортлары тарихына тукталып китмәкчебез. Тадлар Башкортстандың төньяк-көнбайышында төякләнгән башкорт ыруларының береһе. Тадлар башкортлары Тере Танап елгаһы буйлап урнашкандар. Улар заманында Табын руы берләшмәһенә ингән булгандар. 13-нче буат адагында Тадларның бер өлеше төньякка, Урал тау алдына күскән һәм Бөрьян, Табын, Үсәргән ырулары составына кушылган. Калган өлеше Табын башкортлары менән бергә Уралга һәм Урал аръягына китеп, унда Әйле руы менән күрше яшәгән дип язалар галимдар. 17-нче буатта Тадлар руы ерләрендә заводтар төзелә башлагас, улар төньякка, Тере Танып елгаһы буендагы урманлы ерләргә күскәннәр. Бүгенге көндә Тадлар башкортлары Борай районының Иске һәм Яңы Тадлар, Йомакай, Яңы Каргалы авылларында, Балтас районының Сәйтәк, Иске Каргалы, Тусыбай, Сиятау һәм Шауязы авылларында яшәйдер. Тадлар руы башкортларынан күренекле телчеләр, дәүләт эшмәкәрләре һәм сәнгать әһелләре сыккан. Шул исәптән ардаклы башкорт телчеһе Закир Шакиров. Ул 20-нче елларда башкорт теле буенча дәреслектәр, әсбаптар эшләй. Уның улы Мидхәт Шакиров 1969 һәм 2007 елларда Башкортстандың җитәкчесе була. Ул төньяк-көнбайыш башкортларына әдәби башкорт телен укытуды индерә. Балтас районы Сәйтәк авылыннан сыккан күренекле рәссамнар Зөфәр Гаян улы Гаянов менән Илдар Ихсан улы Гаяновтар Тадлар башкортларының ардаклы улдары булып тора. Ике рәссамның да иҗаты башкорт тарихына багышланган. Зөфәр Гаянов Урал Батыр, Салават Юлаев турында картиналар яза, Илдар Гаяновтың иҗатында башкорт тарихының аңлашлы сырлары, рус дәүләтенә кушылу, француз явы, Башкортстанга автономия яулау мәле үрәтләнә. Авылданы борын унда яшәүче осталар исеменә лә бәйле булган. Һәр авылда ниндәйдер бер кәсептә маһир булган оста яшәгән. Агасты япрак бидәй, кешене хезмәт бирә дигән борынгылар. Әйе, һөнәрленең кулы алтын тидәр. Һөнәр утта ла янмай, һыуда ла батмай торган хазина ул. Балаларга иң охшаганы менә шуларда шайтып кырк итеп менә шайтып алырга һәм кире куярга. Һәм менә бу детальләргә бер нимә дә булмай. Әлбәттә, бу уендар тәэсиратта минең улыма, Данирга эшләнә башладылар. Геометрик фигураларды өйрәнеп була беренчедән. Икенчедән, мәсәлән, бу уен ярдәмендә төстәр өйрәнеп була. Әйме бу кызыл, күк төс дип, зур, бәләкәй, уртаса төшенчәләрен өйрәнеп була. Укый белмәгән балаларга ни өчен без башкортча язабыз, уларга ниндәйдер аерма юктыр. Русча язылганмы, башкортча язылганмы? Бу безнең язулар әлбәттә тәэсиратта әсә кеше өчен, ата-әсәләр өчен. Бала менә туган телдә аралашуларга бер зур этәргес булып тора. Тән әгъзаларын ниндәйдер теге тубы, кулмы, күзме, шундай уеннарны өйрәнергә бер уен эшләгез әле дип язгаслар, ошо уен килеп сыкты мәсәлән. Бу кызның исеме Зөһрә. Һәм менә без аны киендерәбез. Әйме, башына киендерәбез. Менә уның төрле күлдәкләре бар, камзулы бар. Егетебезнең безнең исеме Батыр. Зөһрә белән Батыр безнең куллар. Һәм ошо уен аша без уга ниндәйдер менә милли тәрбия бирәбез. Һәр уендың үзенең тематикаһы бар, һәр бер уендың үзенең теге нимәнер үстерергә, нимәнер өйрәтергә дигән максаты бар. Балаларга китапдан өйрәнү бер була, булай уже уен формасында, мәсәлән, ошо япрак менә имән япрагы икән. Әйме уен формасында өйрәнһәләр, балаларга бары уже икенче төрле инеп китә, икенче төрле бирелә. Безнең аша тетелеп калган карточкаларыбызды шул ламинат раша үткәрәбез. Иң мөһиме файдага булһын инде.
Һөнәрһез торып була. Һөнәрһез торып булмай дигән борынгылар. Афарин яшьтәр, эшләрегез уң булһын. Киләсәгебез дә шулай яҡты, уңышлы булһын дигән теләктә хушлашабыҙ. Һау булығыҙ.